Dr. Andrew Maubi nigaburia serikali kwenekeria abananchi oburendi bwabo nabo igo nigamenta kuburia nabo bali banyarika gotubali bachorire barabisi kwenekeria abananchi amagendera korengana chira kitibaliete chinga kibali koligia ebirogo ebibale bonoiga. Security is a national government function. Mbarawo wanataka anga wago ikaransia aba chief imekutano bagenda bagarure minister for interior wana abasigari babwena tabakomento bamentwe wane chigari che patrol chimentwe so that security as area yaito ebe burunge ata isi abantu bateberete muna nateba 2 term na 1 term chinga ke chitagiracho anya Fred Matiang'i no mosiketo sigete mono umwana ito akiri chinga ke Matiang'i toja komoni guzi yonse itabire Matiang'i so ekara ko ni Matiang'i wakolera abunkire ndeke yatika chinga ke abantu batige kona kwebere ke Matiang'i twenzi tomubugate baende national government baligeria abana inchi ebintu biri bagaletibu namangana ya security ba make sure chi police station nchiro chisaine abasigari mbaro bayisaine chigari nchiro che patrol so that naine kare security event ya chire abasigari bamenyoka bwango bakonya abantu na mwanjo mulige gati